xâm rạp khai bởi tiên minh chơi miên học sập rạp bì khôn sẵn cát, miên cả nạp bạc nửa dỗ bài chùm nôn đọc mũi, đã cho rùm bởi cuộc bởi chơi bỏ chân áo chơi rơ cọng bạc xa khôn sẵn cát ở rùm miên. Cả nạp bạc bởi chơi chôn Campuchia, khám mai tài mùi, dù bởi chôn Campuchia, phương tiến, khám mai sở lành chiệt, khám mai ở rùm rùm chiệt, Campuchia nửa dùng, sinh chiệt Campuchia, rẽ xa mấy camera, phôn sinh bạch, nâng cả nạp bạc cài tùm rông Campuchia. Lúc bên tòa thay đã bày ở đầm nạc bỏ chân áo chứa rửa. Cơ rộng bật xa không dân cạn ảnh tìm bệnh chân áo bị bỏ mập hầy bí. Bỏ bật tới đào rô lũ nâng thị niệm bà nơi xôn tí sốc dù vật tìm hiệp. Sơn đạp thân hộp bởi biệp rịp rồi nâng bà rìa cát ngọp sẵn ảnh nụ. Nẹ đài miên sật châu khăn ông kà rìa lại bỏ chân áo nâng rộp dân lực chân áo. Bán cư chìa môn trầy bỏ chân áo đài bàn tư tù cà tàn tăng. Bì cơ chỗ bỏ thân ạ nghe cà nạp bà nhu bái. Đài miên bình chi bày cơ chôn cho mùa nâng đài bàn ảnh nhát. Nè xong kết cả, đài miễn bàn xong cỏ, bắt đầu đào cô chỗ bò. Nè đài bật bật ẩm bơ lửa mở trời từ tuổi bình nấy, ta miễn ra mùa rối chất sập mùi này chỗ bạp. Đào ca phạ bình nấy, chi phạ bì, pram liền rìa, tơ mập hay liền rìa, đào cô chỗ bò, đài bùm toàn cất đò tổ, bùm mật toàn xanh xanh tiệt. Cô bình chạy thác nông cách bởi chung ni phong đài đầm nàng cả nạp bạc nữ dỗ bái của bàn xong nông bơ đò cô chỗ bò, nâng con cầm lăng bật đạp ở vật đàng ọ. Ở chỗ rùm cà phê xôn tên sốc sẽ đáp thân hộ bài bàn lõ miền đầm lạp hiếp. Chỉ bị xét thang ngay tị buồn, đã chỉ thang ngay xâm rạc khô xa nà, rư thang ngay xa ngọc xa ngẹt. Trụ tên sẽ chân chỉ tì cổ phá lập tập hào bệnh đồn thò mà chiếc sọc chúc miền quân lập hiếp lõ. Tự tù là cả quam trơ càng tài trá nơi tư tiền bà tế. មជ្ឈសិប្បកម្មស្លាកយីហោដឹកខូខូណាត់នៅស្រុកឈូកបានប្រាប់បៃដឹងថាលោកបានផលិតប្រេងដូងធម្មជាតិសុទ្ធ100%ធ្វើដោយដៃនិងចម្រាញ់ដោយពន្លឺមានគុណភាពខ្ពស់សម្រាប់ទទួលទានជាឱសថថែទាំសុខភាពក៏បានឬប្រើសម្រាប់ធ្វើម្ហូបអាហារក៏បានហើយបច្ចុប្បន្នផលិតផលប្រេងដូងធម្មជាតិនេះកំពុងទទួលបានការពេញនិយមគាំទ្រប្រើប្រាស់កាន់តែច្រើននៅទូទាំងប្រទេស លោកឆៃស៊ីនឿនម្ចាស់សិប្បកម្មស្លាកយីហោដឹកខូខូណាត់ស្ថិតនៅភូមិដំណាក់ទ្របខាងត្បូងឃុំក្រាំងស្នាយស្រុកឈូកខេត្តកំពតបានប្រាប់ឲ្យដឹងថាដើមមើលឃើញពីសក្តានុពលផ្លែដូងក្នុងស្រុកឈូកមានរសជាតិផ្អែមក្លិនក្រអូបប្រហើរតែពេលទុំច្រើនបែរជាគ្មានអ្នកទិញទើបធ្វើឲ្យលោកមានគំនិតផលិតប្រេងដូងធម្មជាតិដើម្បីជួយទិញផ្លែដូងទុំពីអ្នកភូមិផងនិងលើកដំកើងដំណាំដូងស្រុកឈូកផង ចំណាយពេលអស់ជាច្រើនឆ្នាំក្នុងការពិសោធន៍ធ្វើប្រេងដូងនិងបានទៅរៀនបន្ថែមពីប្រទេសថៃផងធ្វើឲ្យលោកអាចផលិតបានប្រេងដូងធម្មជាតិសុទ្ធ 100% ដែលមានលក្ខណៈពិសេសខុសពីប្រេងដូងដទៃដែលមានការទទួលស្គាល់ពីជំនាញហើយលោកបានបើកជាសិប្បកម្មបង្កើនការផលិតរហូតមក ជាការពិតយើងធ្វើហ្នឹងយើងអត់មិនលងច្បាប់ទេអញ្ចឹងគឺយើងមានអាជ្ញាប័ណ្ណសម្រាប់បើកហើយយើងមានការចូលឡាបូដែលចេញពីក្រសួងពាណិជ្ជកម្មមកឲ្យយើងដូចគ្នាយើងក្នុងមួយថ្ងៃយើងអាចផលិតបានពី30ទៅ50លីត្រយើងធ្វើយើងត្រូវការកម្លាំងពលកម្ម6នាក់ទៅ8នាក់សម្រាប់ការផលិត process នេះបាទអញ្ចឹងវាមានច្រើនដំណាក់កាលយើងមានដូចជា សយើងត្រូវសកវាស្អាតហើយបន្ទាប់មកទៀតយើងត្រូវពុះហើយយើងត្រូវមកពូតបាទយើងពូតហើយទើបយើងយកមកដាក់នៅក្នុងបន្ទប់របស់យើងដើម្បីឲ្យវាឡើងជាប្រេងបន្ទាប់ពីឡើងជាប្រេងមកបានយើងបាទយើងត្រូវការមានធ្វើយ៉ាងម៉េចដើម្បីឲ្យប្រេងយើងបានល្អបានថាយើងត្រូវចំអិនវាតិចបំផុតដែលអាចធ្វើទៅបានបាទរហូតមកយើងបានបាននេះគឺជាការវិកសបរបស់យើង លោកបានបញ្ជាក់ថាមានកត្តាជាច្រើនដែលធ្វើឲ្យប្រេងដូងធម្មជាតិស្រុកឈូងមានគុណភាពខ្ពស់ជាងប្រេងដូងរបស់ប្រទេសដទៃទី1គឺគុណភាពផ្លែដូងផ្អែមក្រអូបប្រហើរទី2បច្ចេកទេសផលិតធ្វើដោយដៃនិងប្រើតែពន្លឺអំពូលភ្លើងដើម្បីចម្រាញ់គឺមិនប្រើម៉ាស៊ីនឬឆ្នាំងចម្រាញ់ទេទើបធ្វើឲ្យវាមានគុណភាពល្អនិងអាចប្រើធ្វើម្ហូបអាហារនិងជាឱសថថែរក្សាសុខភាពបាន បាទយើងអាចយកមកប្រៀបធៀបបានអំពីប្រេងដែលចំអិនដោយដៃបាទចំអិនទៅលើចក្រានបានន័យថាវាមានធុំក្លិនខាអញ្ចឹងប្រេងហ្នឹងបានន័យថាវាអត់ប្រើប្រាស់បានយូរទេបានន័យថារយៈពេលវាមានកំណត់បានន័យថា2ខែឬក៏4ខែទៅប៉ុន្តែប្រេងរបស់យើងអាចប្រើបានរហូតដល់2ឆ្នាំទៅ4ឆ្នាំ
ba cả lá liên quan đấy dương ai prà chấm nó phải chia đập pi từ đập rầm phải ba dương châu là bồ đài chẳng nói về là dương châu là bố ban này thập riêng bồ dương dương thua thua là bồ nơi New Zealand ban này thập riêng bồ dương là o lê kê của mũi đòn khó lại bị riêng là tì sinh tiền dương hộp chỉ thằng nắm ban này thay dương hộp mùi sầu riêng cà phê chỉ riêng rõ bực đồng bay bậc cao nơi ca ca pia cho người lê chiêm hay chấm nuôi smart đây hay là chui công cam mình tổ bằng càng là xuôi hay là mùi bên tiệt cứ nó về đại dương hộp bình đông chỉ phải chạm rồi thế ngay mà này thay bà dương chui xong việc chiêm mà dương ở bản đảo xuôi lúc trái xin nườn có ba bệnh chế ai đứng đại thả đời xa côn nập hiếp nâng sẽ đạp vào giáo chỉ chán ở đồ bọc bình đông thò mà chiệt bản vỡ ai bởi chìa bồ rọt quam trô nâng pra prác căn tài chán hỏi lúc ai bùng rít tiếp xác từ ở rì thị nịp nông bình nâng ta bình đạc hát xanh xanh phòng đại chắc đánh từ tới ở quay đây là chia tay từ chôn bờ dưới cứ nhiều còn đà và này tha buộc quật vô đang ngầm pi tháp bờ dòi này bình đông chẳng nó bây đây quật vô đang ngầm pi tháp bờ dòi này bình đông chẳng buộc quật chấp vào đàm phải cầm tài sản chắc đánh những ban đã được nông hàng tôi đôi chia clinic đôi chia bà ma đấy xem xén tại công phu tại thua được nông rồi thì phụng bình bảo dưỡng hay cũng phụng tại bản đá khai đó là những công phụng tại bà can tại rìu đảo đại đời xa tam khai quật chập bảo đảm từ tu tinh bị dưỡng hay quật luôn vô từ luôn bản to đại bà bản thân chỉ trong tình này thần long chỉ muốn được nhóm ai tiệt tuôn chỉ muốn được tam phê được khôi khôn át rồi có lấy từ từ sáp sồn cào pí chật bầm muối mà phê bầm muối cào prám rồi có tam facebook vụt thí rồi có được khôi khôn át lục sóc cầm chuyển bởi thêm một tí ưu xa cảm vật chế xác và chạy với chiếc nâng nổ viên nổ vót khát cầm bốt bát bởi chạy thả. Nhi chi mô tần nạp hiệp mối xâm ra bố rốt khăn nông sọc chúng, cơ đồ chiếc khát cầm bốt, đà miễn bởi chiếc cả sĩ có chết cho này bởi đất, bằng cách bởi đông thò mà chiếc xuất bởi cọp đòi cốt nập hiệp lõ, chùi đó sọc gặp hiếp nạp bạc bạc. Khăn nông niềm môn tí châm niên lụng nâng chúi chùm rừng quảm trở, ai bởi đông thò mà chiếc sọc chúng này, miễn đâm nạ các căn tài lõ bởi xác thảm tiền. លោកលោកស្រីត្រូវតែសេចក្តីគោរពព័ត៌មានជាតិរបស់ត្រូវទូជាតិកម្ពុជាដែលលោកលោកស្រីទៅបានទេសនានៅពេលនេះចាប់តែប៉ុណ្ណេះជាបន្តសូមអញ្ជើញទេសនានៅព័ត៌មានអន្តរជាតិខណៈនេះនាងខ្ញុំរួមជាមួយនឹងក្រុមការងារសូមអរគុណសូមជម្រាបលា